Mone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goi re fuai. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 31 tarík Ogost 2025, roibar. Duniya bórot asé de tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijjar hoiyekkán beci zoruri hóbor ehón ehón duniya bórot Arkanot soledde Ruáinggar mutallek hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagiye ehón Mongdu Busidongot kessú Ruáingga ókkol basi asé de hítararé honó wojá sára noiya ilzam di di manúic ókkolóre dóri nizai kidnap gorí hóbor sára gorí feler. Goto háilla yó Busidongor lamar hissát asé de Sindibarangot furan Óicoromu Islam adde Islamor báiyoré gireftar goríyaré nigiyé goi ehón foijjonto honó hóbor sára. Yar age zeéñtte military council hókumot fúrai zaigói baade Mog bagiye híbaré ódede farar elakar zimma ókkol banaiyé. Ehón Mog bagilloi honó rabota nogorór bóli hoiyaré noiya ilzam di íbaré dóri nigiyé goi de. Ar ehón foijjonto ekzon Mog bagilloi taallukat rakóiyaiyaré report diyé de MDN News or mazé manúic íbaye Ruáinggar freedom fighter loi yá Ruáinggar hátiyaror dhai loi taallukat raké hoi ilzam yiáno diyé. Ar ehón foijjonto elakar farar maincé becá-beci sinta gorér ar honó rabota yó nái Mog bagi hoçé nigiyé. Eddúr foijjonto hoiyé de Mog bagir adda gáñthir mazé íbaré fusár goríbolla ligiyé héen hoi hóbor diyé. Mogor aijja 3 din lóti ói zar goi de honó hóbor nofar. Yíanolla farar maincé mutálaba goijjé de Mog bagir ziín zimmadar ókkol elakat asé ítararé, híbaye honó gurúp loi taallukat noraké ar honíkka híbaré lagai diyé de óibo yián sarasor golot ilzam héen hoi aijja faijja beggúlune gobá di baade Mog bagiré mutálaba goijjé de yiáno elakar local report zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, Mongdur uttor Cóulegar ekzon Ruáingga ocúk biyaram bordac gorí nofari Bangladecór mazé tobi elaj goríbolla bóliyaré aiccíl. Híba nizor góror mazé aiccíl, hétunot Mog bagir dhai gurúp uggúa foóñiccé goi górot farar mazé. Yárfore Foyez Ahmod hoóde híbaré sañt duanor mazé lot faiyé, híbaré híantu loi baade sañt duanot giyé, sañt duanor mazé Nurul Amin hoóde íba boiḍá aiccíl, hétunor mazé íbaré yíantu gireftar goijjé Mog bagir dhaiye. Ar híba zaibar cómot mazé zibá Mog bagiye banai diyé de ULA komiti asé, híbattu ejazot loiyé ar teks ó dil. Sirif ehón bodhar gorom ónor zoriya eçá hottú Mog bagi adde oçá hottú Bangladecór BGB ókkol loiyaré doriyar mazé lagatar endilla mamela ókkol uwát asé, yíanolla bóliyaré sirif 10 din bec óiye de, yíanolla íbaré zaiyaré doriyaré gireftar goijjé. Ehón híbaré ilzam diyé de, ziín Ruáinggar hátiyaror gurúp ókkol asé, hítarar loiyaré mitin goittó giyé de héen hoi bicí bari ilzam diyé. Hakikotor mazé híbar gar mazé bicí ocúk aiccíl, yíanolla bóliyaré tobi elaj nofadde yíanolla daba goittó aiccé de. Yían aijja faijja óti fura Ruáingga koume zane. Yárfore yó ehón hás gorí e zalem terrorist Mog bagiye Mongdu Busidongot kessú Ruáingga ókkol asé de hítararé oinno noiya ilzam ókkol dedde hín baade ehón aijja háfta dui háfta lóti óiye de hás gorí Mongdu Busidongor mazé Ruáingga ókkolóre Ruáinggar hátiyaror dhaiyór loi taallukat asé ar hítarar membor héen hoói hoói arekbar ziín gireftar gorér, iín tarare becá-becí mara dóra gorér ar thiañ foicá guná rilor héndilla gorí aré kessúre eri dito mone hoódde ítarare eri der, ar mone nohoódde hítarare ehón foijjonto lapota kidnap gorí hóbor sára gorí raikké de yíano local report zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, Bormar military council hókumote ehóno lagatar e zalem Mog bagi ókkolóre hámla ókkol gorát asé, uottú pelin loi ar nisottú endilla nebittú, endilla aziya 31 tarikor mazé yó Cóppurur elakar Cokme fara hoóde yíanor mazé bumbari goijjé, bumbari goijjé de takriban 250 kiló asé de héndilla bumbari jet pelin loiyaré goijjé de, ziyánor zoriya takriban raitor 10 baze tinnán sairgán foijjonto gór zoli giyé goi, toba ói giyé goi. Yárfore goto 29 tarikor dino endilla ódede Mogor Thuor Kiyangor mazé óiti aró endilla farar mazé bumbari ókkol goijjé de héçe thóor óti ar Mog óti hálak óiye, zohómi óiye de yíano Mogor midiyar mazé leikké de ettú zana giyé. Ar bumbarir zoriya nuksan óiye de éçe takriban sairgán gór, ekkán eskul, yárfore arekkán dórmagóror dóilla endilla gór. Ehón foijjonto e militari kaunsile lagatar Mog bagir adda ókkolot tuwai tuwai bumbari gorédde, iín farat foredde éçe. Farar manúic ókkol, Mog ókkol dáibolla bóliyaré honómikká zaga nofar, ar zeçé dáiyaré luwar goi héçe yó zai zaiyaré bumbari ókkol gorér héng hoói e zalem terrorist Mog bagir midiya ókkolor mazé lagatar lekát asé. Motolob, Bormar militari kaunsil hókumote Julair 31 tarikot zibá 90 dinor bútore zedún Arkanottú thoón ókkol Mog bagir átot giyé goi, híinoré wafes loibó héen hoói emarjensi elan goijjé dé híba ehón foijjonto lagatar larái mukabela loiyaré jari raikké dé yíano hóborot leikké dé ettú zana zar. Yárfore arekkán zoruri hóbor, Bormar militari kaunsilor zalemor sordar militari jeneral Cinar mazé tin dinna sóforot giyé dé híbar mazé goto hailla 30 tarikor mazé Cinar razar loiyaré dol ói baade Cinar razar loi ziín hotábattára hoiyé híinoré Myawaddy hóborot report goijjé dé mutabek, zibá Cinar razar loi militari jeneral Min Aung Hlaing loiyaré ziín hotábattára óiye, eçé ehón ehón Bormat soledde hálotor uore decór amanor mutallek ar tijarotor mutallek, héndilla Cina edde Bormar militari loiyaré tatallukat aró bicittú bici goríbolla bóliyaré fottí ekkán cúbar mazé hotá hoiyé dé ar monsuba ókkol goijjé dé, iínoré mustakil ejanda hísafe raikké dé yíanoré hoiyé. Ar zetorilla kuduroti mamela ók ar héndilla decór bútore hál haliyot bec kom óiye dé iínoré hondilla torika loi hál goríyaré ehón foijjonto Bormar militari kaunsil hókumotoré Cinaye fulli ful modot sáñt di zaibou dé yíano hoiyé. Ar ziín ehón ehón Bormar mazé Cinar fektori wagaira tijarot ókkol asé, iínor hefazotolla bóliyaré bic dhoilla hotá ókkol hoiyé. Ar ziínor siyasi mamela yíanor mazé Bormar mazé honó dece, honó tonzime zodi mudakhalat goré dé óile Cinaye yíanoré yó hóbordar goijjé. Motolob, oinno honó dec zendilla niki Amerika ar Yuropiyan ókkole hámica Bormar militari kaunsil hókumotor uldha ar Bormat boinna dé PDF, NUG aró NLD iínoré hémayot goríyaré ziín hotábattára hoó, iín beggúlunore honókkan mouka nóde ar híin honókkan damó nóde. Zendilla honó dece honó tonzime Bormar bútoror mamelar mazé mudakhalat gorédde ítararé bilkul mouka nodibó ar íinoré dam nodibó, híin óiteyó nodibó héen hoói e Cinar raza edde Min Aung Hlaingor dormiyanot hotábattára hoiyé dé eçé mustakil ejanda raikké dé yíano Myawaddy hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, aijja 31 tarikor din Mongdur elakattú takriban 20 zon foijjonto Mog bagi dái giyé goi, zetararé ehón foijjonto hítararé tuwai nófa, ar ze honó Mongdur uttore accíl dé gáñthittu hítara dái giyé goi dé, ar ziín Mongdur laráir mazé Bangladecóttu giyé dé endilla Mog ókkol, ar Mog híin bilkul Bangladeci Mogor Mog bagir mustakil membor, ar Mongdure kobza goríbar laráir mazé hé membor híinoré Bangladecóttu ligil dé, endilla aró házar házar cót cót asé dé. Mogor hítara ehón foijjonto report mutabek Bangladecór gormentor hátor mazé asé, ar hítarattú ítara dái aiccé dé híanor wajá fusár loiyé dé, foóila ítarar hái loi nofarér, yárfore elaj gorí nofarér, yárfore ítarar doriya manúic ókkolóre zobordosti zulúm goráfa, marafa, dórafa. Ar ehón foijjonto Bangladecór border guard ókkole hítararé talac gorér, mukammol dhai honnót asé, honnót nái iín. Iínor uore report mutabek ehón ehón Mog bagir bútore bicí dhoilla hálot ókkol foida ór, ziínoré duniyar muntú nuaní baade yó e zalem terrorist Mog bagi lagatar kessú Rohingya ókkol asé dé hítarar uore kotole am zulum ar hítararé decóttu niyala iín baade. Ziín ziín Mog bagir bútore ehón ehón soledde hálot ókkol asé, iínoré duniyar muntú aitó yó node ar dabai raké hámica. Misá jútha loiyaré Mog bagi dinottú dine mozbut ódde yíanoré dahá, mogor Mog bagir hákikotoré muntú aitó node. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.